Initan ka, anak? Ha? Ginitan ang bata? Giinitan ang bibi, anak? Bless, mama. Taga Santo, anak. Say good afternoon, anak. Hala, nanas ati Charina ni mo, anak. Hihilak na sad, anak. Si Haris, anak. Paminawa, anak. Siya ba na akong pasunod ganina, anak? Dito, anak. Dabi tayo dako nga iro sa dito, anak. Tambok kay anak. Parihan wag bulihibo, anak. Di mamaak, anak. Iro ko ton lang anong, anak. Dako kayo, anak. Dako bitaw, anak. Parihan ni mag bulihibo. Iro nilang anong ba? Parihan ni mag bulihibo, anak. Tambok kayo, anak. Tambok kayo, anak, oy. Tinuod na, anak, oy. Nya, bitaw ko pahita, anak. Akong gikuhit iyang kuan, anak, ikog. Friendly kay siya, anak. Bless, mama. Taga Santo. Taga Santo, anak. Bless again. Taga Santo. Say good afternoon, anak. Say good afternoon. Laka, gwapos, papi, oy. Gapuhas, bata na ko, oy. Halo, ay, kagwapo, oy. Gwapo, gid ang bata. Say good afternoon, anak. Say good afternoon. Hello, guys. Happy Monday. Today is May 12. It's election day. And si Papi, humana, manigbutar si Papi. Humana. Nagkaon naman kayo nigpansit. Wakan ang pansit. Chicharon gikaon. Kisa tong motor, anak? Ha? Kisa tong motor? Nakabati ka? Nakabati ka sa motor? Bless, mama. Taga Santo, anak. Say good afternoon to your viewers, anak ko. Nara, anak, oh. Dirty akong kamot. Nara, dirty, oh. Hulo ka dirty, anak. Dirty kay akong kamot, anak. Magisimhot lang, oh. Ko ang muta, be. Da. Grabe kainit, anak. Di matabang ang kainit. Yan, good afternoon, guys. Sobrang napakainit po dito sa loob, mga palangga, oh. Shout out everyone, happy Monday. Tawag si Haris, anak. Siya ba nagdas kumpayong ganina, anak? Si Gian, anak. Si Haris, nak, siya nagdas kumpay-pay, anak. Saan ni anak, oh? Nara, anak, oh, papi, oh, nara, oh. Nara, oh. Nara, oh. Hala, anak. Nara, oh. Ko, anak. Na-dirty, anak, oh, nara, oh. Na-dirty akong tiil, anak. Dirty, anak, oh, nara, oh. Dirty, anak. Nara, anak, oh. Init ang sabi kong anak. Init, oy. Init, anak, oy. Ay, init kayo, anak, oy. Pinangga ng mama, oy. Love ko ng mama Lisa, oy. Thank you for watching, guys. Si Papi, guys. Giinitan.